Tua hun pha hong pia Topa tungah lungdam kong masa nuam ing. Keima lungdamna, keima kong gen dia hi level ka pianthakna le hi dana keima ka lungdam deuhna hi level maw. Ni masa ni kah ding zong pen ka lungsimah pen ut bel ut mah. A hiang pen ka lungsimah pen nawngkaisak den khat om e. Lawp lo dinga nang pen mawh na hi cici dana hong sukha den om e. Tua hong sukkhakna pan Topan a ni nih ni, ni khat ni zanah pen hong kitelsak sinsen maw. Siama Nun hi dana ei tanga hong sipa hong lak cianga ka lungsim pen hong sukha lua. Siama Nun hi tui luang liang donga pen thu hong gen cianga pen ka lungsim hong sukha lua na. Aw, mawhna zaw a thei het lo. Ei tanga hong si amah pen bongbung kuang sungah hong suah. Ei kumpi inn sung khawngah zong suak le zaw a kingah mah ding maw. Aman pen bongbuk sung tel sese tua zong lungdam mahmah ing maw. Tua in pen ka nuntakna hong khel ngeu ina. Bale hi dana i kumpi inn ah om hithiat le zong a kingah mah ding. Leitungah mihing bangin hong piang ina eite mawhna tanga hong sih pen tua mahmah lungdam phadiak ing. Mawhna zaw a thei het lo, mawhna zaw a nei het lo, mawhna nei lo cih thadah, mawhna thei het lo khat ei tanga hong si pen lungdam mahmah ing. Hong gen siama nu hi leh, siama Khawm nu hi ta leh, siama nu mi hi ta leh, hi dana Sunday school camp om theihna dia thungetna tawh ama pang ahi zong panmun a nei mikim Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah.